Эфирде заман саатлерде 12:30 бүгін Қырым-Ышғалының 782 күні кетмекте. Студияда сілерні мен Шевкет Аматулаев селямлайым. Қырымда журналист Микола Семина Эвенде Тинтув кечірілген сон яқаланды. ФСБ қадимлері Эвенден билги саярны да алып кеткенлер. Анда есе Крым реалии үшін yazылған мақалалер тапылған. О Украинаның День газетасынан Қырымдаки сабық мұхбері. Бұне берабер Тинтувлер фотограф Линияра Абибулаева ве Руслана Люманова Эвенде откерілді. Бұл ақта адвокат Эмиль Курбединов білдірді. Обыски в 3 домах. Официальная позиция такая, что это журналисты одного из изданий. Вот Семина Николай Михайлович обвиняется там по поводу экстремизма. Остальные Люманова Руслана и Абибулаева Линяра, они, я так понимаю, как свидетели. У них тоже проведены были обыски, и всех их свезли в ФСБ по Крыму, главное управление по Крыму. Федеральной службы безопасности. Крыминформ білдіргенне көре Микола Семинанын экстремизмде қабатлайлар. Санки оның Крым реалии нешіриятында алақасы бар ве о Русия территориясынан бірдемлігіні бозмаға чағырулар япқан. Қырымнан ишғалжы прокуроры білдіргенне көре тақиқат алып барылған вақытқа қадар оны азатлықтан марум ете білелер. В отношении журналиста издания возбуждено уголовное дело по признакам части 2 статьи 280.1 Уголовного кодекса Российской Федерации. Данным журналистам была подготовлена и опубликована статья, в которой приводятся высказывания, направленные на нарушение территориальной целостности Российской Федерации, что непозволительно ни журналистам, ни кому-либо другому. Фактически они оправдывают действия экстремистов и террористов. Мы не позволим совершать преступления в отношении граждан Российской Федерации и России в целом. Статус журналиста обязывает соблюдать требования законодательства. Ход расследования взят на контроль прокуратуры. В настоящее время решается вопрос об избрании меры пресечения для журналиста. Русияның адлиежелік назерлігі межлесіне экстремистик бірлешмелер жедвеліне кірсетіп фалиетіні ясақ етті. Назерлікінің ресми сайфесінде бұл малюмат түневін ақшам пейда олды. Межлесіне экстремистик бірлешмелер жедвеліне Қырымнан ишғалжы прокуроры Поклонскай шығарған қарар есасында кірсеткенлер. Беллеке межлесіне ясақ етіп бойынша Қырымнан юқары Рос махкемесі аляда қарар шығармады. Мejlis reisi Rifat Чубаров Русия адлиежелік назерлігі алған қарардан айретте қалмады. Оның сөздеріне көре бөле қарар тек Қырым татарларға дегелде, емдегер халық ве мемлекетлерге төлеке доғыра Европа мемлекетлеріні уянмаға чағырды. У квітня 2016 року рішення Міністерства юстиції Російської Федерації, країни-агресора, Меджліс кримсько-татарського народу внесений до перечню екстремістських організацій, діяльність яких заборонена на території Росії. Режим Путіна, окупувавши Крим, зробив ще один крок, який скоротив ментальну дистанцію між ним і режимом Гітлера, який також приговарював цілі народи окупованих їм країн Європи до знищення. Власне, у нас немає питань до Путіна. Він поводить себе в окупованому ним Криму настільки брутально, наскільки йому дозволяє міжнародна спільнота. Інша справа, чи усвідомлюють лідери країн Заходу наслідки для власних народів своєї страусиної політики по відношенню до Росії, яка відкрито примірює на себе роль власника судеб всього миру. Сьогодні під ударом кримські татари, українці, Україна. Але ніхто не може уникнути відповіді на питання, а хто буде завтра приречений Росією? Отже, лідери країн Заходу, міжнародної спільноти мають зрозуміти, якщо не зупинимо Путіна, то завтра буде їхня країна, їхні народи. Зупинимо разом Росію-агресора, звільнимо Крим, відновимо територіальну цілісність України. Слава Україні!
Мejlis экстремистик бірлешмесі кібі таналғаны себеп іле Украина Бірлешкен Милетлер Тешкілятының телекесілік шурасыны чағыра. Бұл ақта юқары шура ел башысы Андрей Парубей топлашуына ашқан вақыт білдірді. Бұне бері о депутатларыны да Қырым-татар халқына дестек көстермеге чағырды. Вчора Міністерство юстиції Росії оголосило Меджліс кримсько-татарського народу екстремістською організацією. Цілий народ, наші кримсько-татарські брати, оголошені екстремістською організацією. Це вперше після закінчення епохи диктаторів Сталіна і Гітлера цілий народ оголошують екстремістами. І це прояв російського фашизму. 18 травня 1944 року Сталін підписав злочинний указ, який призвів до страшної трагедії кримських татар. 18 квітня 2016 року російська тоталітарна влада забороняє Меджліс. Дії Росії ще раз підтверджують визначення цієї країни з цим керівництвом як тюрми народів. Кримсько-татарський народ не має іншої батьківщини, аніж Україна, аніж Крим. І наше завдання усіх разом зробити все можливе, щоб чим швидше звільнити від окупації наші землі і наших кримсько-татарських братів. Я від імені українського парламенту звертаюсь до міжнародних організацій дати реакцію на цей злочин. Звертаюся до українського МЗС з проханням розглянути можливість термінового скликання Ради безпеки ООН з цього питання. Я впевнений, всім цивілізованим світом ми доб'ємося звільнення наших побратимів з-під окупації. Привітаємо наших побратимів, кримсько-татарських братів, щоб вони відчули нашу підтримку. Украина тішілерін әзірлігі Қырым-татарларының тимсәлжі органы экстремистик бірлешме кібі танылғаны себебінден тенқыт етті. Назирліктің спикері Марьяна Бетса білдіргеніне көре Қырым-татарларға қаршы Сталин репрессияларını қолланмаға девам етелер. МЗС України, безперечно, вкрай обурений рішенням російського Мін'юсту визнати Меджліс екстремістською організацією. До цього ми вже висловлювали рішучий протест у зв'язку з так званим рішенням окупаційної прокуратури на тимчасово окупованій території Криму призупинити діяльність Меджлісу. Це черговий крок у ланцюгу злочинів російської влади як держави-окупанта. Росія вкотре порушує міжнародне право, це повернення до часів сталінських репресій, це кричуще порушення прав людини. І, безперечно, ми засуджуємо такі дії Росії. Це ще раз свідчить про те, що російська агресія проти України лише поглиблюється. Ми закликаємо всі демократичні країни світу вимагати від держави-окупанта невідкладно припинити масове порушення прав людини в Криму, надати доступ всім моніторинговим місіям міжнародних організацій до Автономної Республіки Крим для постійного спостереження за ситуацією у сфері прав людини і об'єднати зусилля з метою деокупації Криму. Бүгін Қызылташта яқыланған Қырым-татарларға қаршы махкеме өткерілежек. Құрылтай Сәләф комиссия рейсі Заир Смедляев білдіргеніне көре, махкеме Ақмеджеттің Киев район махкемесінде күндіз саат 2-де башланacak. Смедляевның сөздеріне көре яқыланған Рифат Алимов ве Арсен Джипаровны апсте қалдыра білелер. Белі ке оларны түневін Сабадан евлерінде тентуф өткерілген сон яқаладылар. Хизбут Тахрир бірлешмесіне алақасы олғанында шеклейлер. Ну, однозначно, если никто не руководствуется ни законами, ни презумпцией невиновности, их уже объявляют преступниками, говорят, что они являются членами террористической организации, то и приговор будет соответствующий. Их сейчас как минимум задержат на 2 месяца, оставят под стражей для того, чтобы выбивать нужные им показания. На другое я не рассчитываю. Что будет работать торжество закона, презумпция невиновности, какие-то демократические принципы рассчитывать в сегодняшнем Крыму не приходится. Достаточно кому-то написать какую-то бумажку, потом какое-то министерство эту бумажку уже утверждает в качестве закона, а потом суд будет руководствоваться теми бумагами и выносить решение.
Киев Крым татарлар топлым яшаған қасабаларда сүргілінікнан 72 еллығына бағышланған матем тедбірлері өткерілежек. Бұл ақта Межлис топлашуында қарар алынды. Тешкили комитет азасы Риза Шевқиев білдіргенне көре майыс 18 күні сияси лидерлер, депутатлар ве халқара тешкилят азалары иштирагы иле хатыра тедбірлері өткерілежек. Қырымда есе яшаған Крым татарларға бұл күнні тікленген хатыра беделері янында кечірмеге тепсие етелер. 18 числа в 19 часов на Майдане, центральной площади Киева, пройдет митинг, посвященный этим событиям, где приглашаются все жители Киева и крымско-татарская, азербайджанская, турецкая диаспоры, которые проживают здесь поблизости. Соответствующие митинги проводятся и в Херсоне, и на границах. Мы ожидаем, что из Крыма люди, которые в прилежащих городах проживают, они приедут, могут проехать через границу и поучаствовать в этих митингах. Так как там запрещено собираться и высказываться, то здесь они могут выразить свое волеизъявление и поучаствовать в этих мероприятиях. Кефи жеврандаки 30 Шебетовка койы сусыз су ағнен әнді чоқтан берілмей. Сакелер суына яда сатын алмаға мечбурлар, яда сауытларға толдырып чоқрақтан суыны кетірелер. 30 койынды яшағанларының чоқысы нефақажылардыр. Су сатын алмақ үшін паралары етмегеніне шикайет етелер. Куда мы только не обращались, куда мы только не писали. Наше начальство нам только обещает, то скважину бурить будут, то еще что-то. Вот таких сейчас муж и с дочкой поехали на родничок вот туда, на мост, за такими банками. И как вы думаете, 50 банок привозят к нам, хватит у нас 2 детей. А? И это каждый год одно и то же. Зимой или мы можем покупать машину воды за 1500. Посчитайте, мы с дедом, у него диабет, у меня почки больные. На воду нам надо заплатить 6000 в месяц и 9000 на лекарства. Бұл ноқтада яйынымызны екінлейміз, сіздерге екінлер тілейім бір-біріңізге мұқай толыңыз, Невбетеке 15-30-да шықажақ яйынымызға қадар сағылпен қалыңыз, көрішмек үзіре.